رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Дикан хазнашаха уггар цхьа йоккха йолу хазна. Иза хӀун ю хьуна аьлча, стаг ша некъа ваьлла дӀавоьдучу хенахь, бусулба стаг, муьлххачу некъахьа хьо дӀаволавелча, хьуна дуккха халонаш тӀейогӀу, баланаш тӀебогӀу, кӀад ло хьо. Хьатта вай хӀокху дуьненахь беш болу некъ цхьаьна, масалан, беха и некъ балахьа, вайна ма-хаъара, и некъ бар хала доллан дела, сийлахь волчу АллахӀ Дала бусулба стагана бехказло елла шен ламаз дац дан а новкъахь, тӀаккха тӀетта оза а, мархи бутт балахь марха ца кхаба а, хӀунда аьлча и некъ а халонах, иштта деана ма-хиллара Ӏазапах цхьа дакъа доллан дела. Амма эхарте кхача новкъа ваьлла волу стаг, эхарте кхача, декъала хиларе кхачархьама даиман хир долуш долу, иштта хьолехь оцу некъахь волуш волу бусулба стаг гуттар а чӀогӀа халонашкахь хир волуш ву иза, гуттар а чӀогӀа цуьнан некъ а хала а хир бу. Оцу некъахь цуьнан собар дезар ду. Лакха хьалаволуш волу стаг муха хуьлу, масалан, къаьсттина лам тӀе хьалаволучу хенахьа, лаьмнаш чохь леллачарна дика ваха хуур ду иза дуьйхьна. Лам тӀе хьалаволучу хенахьа мел чӀогӀа ницкъ беза, мел чӀогӀа собар деза. Хьо я хьо кхача везачу хьалакхачархьама. ТӀаккха цундела бусулба стагана хаа деза ша эхарте иза кхача, АллахӀ реза варе кхача иза араваьллехьа, шен собар дезар дуй оцу новкъахь. Шайна а собар дезар дуй, хӀунда аьлча хьо цхьана меттера кхечу метте воьдучу хенахь дезаш ду хьуна и собар, хьуна тӀаккха чекхвалархьама оцу хьой айхьа арабаьккхина болчу некъе кхача, айхьа араяьккхина йолчу Ӏалашоне хьо кхачархьама. ТӀаккха цундела цунаха, масалан, Ӏарбоша олуш, назманчо олуш кица ду-кх, и хьо лакха хьалавалар дуй, цунах кхера везаш ца хилар дуьйцучу хенахьа: «ومن يتهيب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر». Лам буьххье хьалавала кхоьруш хилла волу стага лахара оьрнаш чохь вехар ву хьуна иза даимна аьлла. И бохург ду, бусулба стаг къаьсттина цунна лаккхара Ӏалашо хила езаш ю, оцу лаккхара шен Ӏалашо иза кхачархьама кхера везаш вац иза. Собаре хила везаш ву иза. Нагахь санна хьо лаккхара Ӏалашоне кхача кхоьруш хилахьа, хьо дуккха а болу нах санна лахара оьрнаш чохь вехар ву хьуна. Лаххара меттигашкахь вехар ву хьо. АллахӀан гергахь дерг ду уггар хьалха кхузахь дуьйцуш дерг. ТӀаккха цундела бусулба стагана хаа деза шайна собар дезий оцу некъахь. Оцу некъахь собар деза цунна, хӀунда аьлча АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохьа и собар оьшуш хиларна дуьйцучу хенахьа, иза даиман бусулба стагаца хила дезаш хилар, и собар долчунна Дала ша уггар дикох долу совгӀаташ кечйина хилар дуьйцуша, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала 90 аятангахьа и собар дуьйцуш аяташ доссийна, и собарехь чекхваьлла хилла волу стагана цунна хир йолуш йолу ял юьйцуш. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Баккъалла АллахӀ субхьанаху ва таӀала собаре хилла болчарна, церан ял царна кхачам болуш дӀакхачор ю хьуна ша боху, хьесап доцуш. Хьесап доцуша ял лур ю хьуна ша боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. АллахӀ билгал а ца йина цунна и ял мел хир йолуш ю. ХӀунда аьлча АллахӀана бен иза хаа йиш йолуш дац, АллахӀ шайгахь битина и барам, и барама цхьаннена хуур бац, амма и барама баккъалла АллахӀе комаьршаллица боккха барам хир болуш бу Дала хьуна лур йолуш йолу йолан. ТӀаккха шайх СаӀдис оцу аятан тафсир дечу хенахь боху, хӀокху аятангахь дуьйцуш дерг собаре хилла чекхваьллачунна Дала кхачам болуш цунна ял дӀакхачор ю хьуна аьллачу хенахь хьесап доцуша, иза массо а дакъонашкахь, массо а агӀора собар дезаш долу меттахьа лууш дерг ду хьуна боху иза цо. ТӀаккха иштта и собара уггар хьалха хьо собаре муьлхачу хӀуманна тӀехь хила везаш ву. Дала хьуна яздина долчу хӀуманна тӀехь хьуна тӀедеанарг дуй, Дала яздина а долуш, ай Дала шен къадарца хьуна яздина тӀедеана долчу хӀумангахьа хьо собаре хилар, тӀаккха вайна ма-хаъара, хьуна ца дезаш хӀуманаш хир ду хьуна тӀеӀитталуш. ХӀетте а хьуна иза АллахӀегара дуй хаьа, ша хьо АллахӀан оьгӀаз ца воьдуш, хьо собаре хилла чекхвалахь, цхьа а шеко йоцуш, хьуна цунах йоккха хир йолуш йолу ял ю хьуна. Иштта Ӏесаллех ларваларгахь хьо собаре хилар. ХӀунда аьлча Ӏесаллех стаг ларвала а цунна доккха собар дезаш ду. Хьан са хьоьга и Ӏесалла яйта гӀерташ тӀаьхьадаьлла ду, шайна ма-хуьллу дуьхьал хьоьга и къа латадайта гӀерташ, хӀунда аьлча «إن النفس لأمارة بالسوء», баккъала хьан са хьоьна гуттар а чӀогӀа хьоьга омра деш ду, къинош летаде аьлла, вон дерг де аьлла. Амма хьуна собар деза, эцу меттехь цунна тӀаьхьа ца ваза, цунна муьтӀахь ца хила, хьо гӀарт аьлла дӀахӀотта, АллахӀ субхьанаху ва таӀала иза хьайна хьарам дина дуй хууш, тӀаккха цунах гена валархьама. Иштта собар дезаш йолу меттиг ю хьуна АллахӀан муьтӀахь хилар цхьаьна. Ӏесаллех ларлуш собар хиларх тоьуш дац. АллахӀан муьтӀахь хилар цхьаьна хьуна собар дезаш ду хьуна. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхул хьалха ма-аллара, ша шайн лайшна собаре хилла болчарна, царна хьесап а доцуш, ша царна ял лур ю аьлла, хьахдина, иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ولئن صبرتم لهو خير للصابرين». Шу собаре хилахь, муьлххачу хӀумангахь шуна хала долчу, шу собаре хилахь, иза ду шуна уггар гӀолехь дерг собаре болчарна, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьасанул Басрис аьлла: «الصبر كنز من كنوز الخير، لا يعطيه الله عز وجل إلا لعبد كريم عنده». Собар, иза АллахӀан хазнашха цхьа хазна ю хьуна, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша шайн лерам бина волчу лайна а бен ма луш йоцуш йолу хазна ю иза, и собар. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьуна собар деллахь хаалахь, АллахӀан гергахь хьо лераме стаг вуй, хьуна Дала лерам биний хаалахь. Иштта оцу собаран дакъош дуьйцучу хенахь Ибн Къудамал Макъдисис хьахийна, дуьххьалерг иза الصبر على الطاعات. Иза хьо АллахӀана муьтӀахь хиларгахь, Ӏибадатаргахь хьо собаре хилар. Эцу меттехь цхьа шеко йоцуш вай кхул хьалха ма-аллара, лай собаре хьаштонехь ву иза. ТӀаккха цунна а цхьаьна АллахӀана муьтӀахь хиларгахь бохуш долчу меттехь цхьаьна шайн дакъонаш ду собар дезаш, церах ду хьуна иза الصبر على الطاعة في ثلاث أحوال. Хьо АллахӀана муьтӀахь хиларгахь кхо хьолехь хьоьгахь собар хилар. Дуьххьалерг иза ду хьуна аьлча, иза ахь Ӏибадат далли. Хьо Ӏибадатан дӀахӀоттале, муьлхха Ӏибадат, ламазан дӀахӀуттуш ву-кх хьо, къаьстина хьо нахана юкъахь валахь, я, масалан, марха кхобуш ву-кх хьо, я сагӀа луш ву-кх хьо, я джихӀад деш ву-кх хьо, я, масалан, Къуръан хьоьхуш ву-кх хьо, Ӏилма хьоьхуш ву-кх хьо, тайп-тайпана долуш долу АллахӀана муьтӀахь хиларш, хьо цигахь собар дезаш ду хьуна, хьо дӀаволалучу хенахь Ӏибадат дан, муьлххачу хӀумангахь дезаш ду хьуна собар, хьан ният цӀандаргахь. ХӀунда аьлча уггар чӀогӀа шайтӀано хьо Ӏехо гӀерташ волу меттиг ю иза, хьо цхьа Ӏибадат дан волавали, хьан ният галдаккха. ХӀунда доккхуш ду цо хьан ният гал? Хьан ният галдалахь, хьан Ӏибадат дан, цо хьуна цхьа а пайда бийр боций хаьа цунна. Муххале а хьуна дуьхьал дер долуш ду и хьан Ӏибадат къематдийнахь, АллахӀ субхьанаху ва таӀала, ва элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисангахь вийцина волу кхо стаг ма-хиллара, кхо стаг валур аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематчу дийнахь юьхьмаш тӀера текха а веш, жоьжахати чу кхуссур волуш волу аьлла. Дуьххьалерг джихӀад динарг вара, сагӀа делларг вара, Ӏилма Ӏамийнарг вара, я Къуръан Ӏамийна, Къуръан хьоьхуш хилларг вара. Кхуьи уьш, и кхои уггар хьалха нахана юкъахь жоьжахати кхоссар юьхьмаш тӀера текха а веш бахьана хӀун дара? Цара шаьш йина хилла Ӏамал АллахӀ дуьхьа йина ца хилар бахьана долуш. Уггар хала Ӏамалш уьш йолушехь, ахь ойла йича, стагана уггар хала кхо Ӏамал ю джихӀад дар. АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьанна-хьанна луш дац джихӀаде аравала, хӀунда аьлча и Ӏибадат хала Ӏибадат ду иза. Хьан ният цӀена ца хилахь, ахь ойла йе, масийтта шарахь стаг къахьегахь, хьан ният цӀена ца хилахь, хила мега иза хьуна дуьхьал дер долуш. Амма хьан ният цӀена хилахь, тӀаккха цхьа а шеко йоцуш, и санна еза Ӏамал яц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь иза билгалдина ма-хиллара, АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь иза билгалдина ма-хиллара. Масалан, къематде далли, ша мел болу АллахӀан лайш шайн каш дахарехь хьоьжуш Ӏаш болчу хенахь, эхарт тӀе далли, шайчу букъ Дала ялсамане буьгур болуш болу, тӀаккха цхьадолу хьадисашкахь деана ма-хиллара, АллахӀан Ӏарш тӀе хьалаоьхкина долу чиркхаш чохь хир бу уьш аьлла. Вукху хьадисангахь деана ма-хиллара, баьццара хьозан багахь ялсамани чу гӀой, ялсамани бошмашкара Дала делла долу ниӀматаш дууш хир бу уьш аьлла. Ахь ойла йича, доккха хӀума ду иза. Цундела и ният бохуш долу хӀума и чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду иза. Иштта сагӀа далар. СагӀа далар атта хӀума дац. Стага шайн кисана кхаьчна йолу капек дӀахеца чӀогӀа сутара хуьлуш ву. Иза чӀогӀа хала ду иза. Делахь и дӀалучу хенахь, и хала долуш дӀалучу хенахь, хьан ният цӀена ца хилахь, иза хьуна дуьхьал дер долуш ду муххале къематдийнахь, хӀокху хьадисангахь деана ма-хиллара. Иштта церах ву хьуна Къуръан Ӏамош хила верг, я Къуръан доьшуш хила верг, я Ӏилма Ӏамош, Ӏелам стаг оцу юкъа ву. Ахь лелош дерг, ахь Ӏилма дӀахьехар, Ӏилма Ӏамадар, Къуръан Ӏамадар, и шадерг АллахӀ дуьхьа ца хилахь, иза хьуна къематдийнахь дуьхьал дер долуш хӀума ду, иза цхьа а шеко йоцуш. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хьан а валийна хоттур ду цуьнга, Дала эр ду хьуна, ша хьуна дуьненахь Ӏилма делира, Къуръан делира хьуна. ТӀаккха хӀун дира ахь цуьнца? Муьлхачу агӀора дӀадерзийра ахь, муьлхачу агӀора пайда бира ахь цуьнца? Аьлча, я АллахӀ, хьан дуьхьа дира-кх ша, эр ду цо. Аьлча, АллахӀ субхьанаху ва таӀала, хӀан-хӀа, كذبت, харц луьйш ву хьо, эр ду. Делахь а, ولكن, делахь хьо, تعلمت القرآن, Къуръан Ӏамош вара, وعلمته, я дӀахьоьхуш вара хьо иза, ليقال قارئ أو عالم, масалан, дика Къуръан хууш вара иза, я, масалан, дика чӀогӀа Ӏелам стаг вара иза алархьама. Цундела иза чӀогӀа бусулба стаг лардан дезаш хӀума ду, ша Ӏибадата волавалале шен ният цӀандар. Иштта собар дезаш меттиг ю иза, хӀунда аьлча шайтӀано хьуна хаза деш ду рияъ дар. Оцу рияъах лар ца велча, бусулба стага хаа деза цунна шен Ӏибадат шайна пайденна хин доций. Иштта оцу Ӏибадатах шолгӀа йолу меттиг ю хьуна, хьо Ӏибадат деш волчу хен чохь хьоьгахь собар хилар. Хьо Ӏибадат деш волчу хен чохь хьо собаре хилар. ТӀаккха нагахь санна хьо Ӏибадат деш волуша, хьо оцу Ӏибадатах юхавалахь, я хьан ният галдалахь, тӀаккха а дуьхьал хьан Ӏибадат духуш ду, хьуна цунах пайда хуьлуш бац. Ахь деш долу Ӏибадат АллахӀ дуьхьа хила дезаш ду. Ойла йича, иза боккъала доккха хӀума ду шуна иза. Вай нияташ, субханаллахӀ, нагахь санна хьан ният цхьана адаман дуьхьа аса Ӏибадат дийр ду-кх аьлла хийцалахь, и адам хьуна цо цӀа бийр болуш пайда а бац, я цо хьуна цӀа дер долуш дика а дац эхартахь бохург ду сан иза. Хьо веллачу хенахь муххале уьш бух бисахь, хьо вицлур волуш ву. Хьо мел чӀогӀа дукха, дуьненахь хьо цунна мел чӀогӀа дукха везаш стаг хиллехь, хьо веллачул тӀаьхьа ши-кхо де далале хьо вицлур волуш ву. Цундела бусулба стага хьекъалца дуьстича а цхьана, и шен Ӏибадат дуй, иза галдаккха, шен ният галдаккха, цхьанний агӀора иза лартӀахь хӀума дац иза. Ткъа иштта кхоалгӀа дерг ду хьуна, стаг ша Ӏибадат лардан дезаш йолу меттиг, иза ша Ӏибадат дина ваьллачул тӀаьхьа. Ша Ӏибадат дина ваьллачул тӀаьхьа цхьана собаре хила везаш ву иза, муьлххачу хӀумангахь собаре хила везаш ву. Даржа ца дан ша дина долу Ӏибадат. Вай ма-аллара, Ӏибадаташ тайп-тайпана ду. Масалан, цхьамма доккха сагӀа деллехьа, цунна дагадаа мега, дуьхьал цхьаьнга дийца лаьа мега цунна, ас сагӀа ма делира аьлла. Эцу меттехь цуьнан Ӏибадат галдала мега. Я, масалан, пайхамар цхьадолу хьадисашкахь хезна-кх вайна, джихадехьа, гӀазот деш хилла болу цхьаболу муджахидаш хилла-кх, масалан, цхьаннена а бевзина а боцуш, шайн юьхьмаш дӀа а къевлина джихад деш. Цара цхьа йоккха Ӏамал йинчул, цхьа йоккха спецопераци йинчул тӀаьхьа цхьана и мила вара а ца хууш дуьхьал. Шайн Ӏибадат лардеш лелош хӀума хилла цара иза. ТӀаккха иштта вайна хаа деза собарах дерг дуьйцучу хенахь, шолгӀа хьал, хӀара шолгӀа дерг дийцира вай, тӀаккха шолгӀа меттиг хьуна собар дезаш йолу меттиг иза, Ӏесаллашкахь хьо собар хилар, Ӏесалле хьо чу ца эгар дуй, хьуна цигахь а собар дезаш ду, хьуна цхьа а шеко йоцуша, и Ӏесаллаш тайп-тайпана ю, зина хуьлийла иза, я малар-малар хуьлийла иза, я, масалан, сигарка озар хуьлийла иза, иштта хьарамчу метте хьажар, гӀийбат дар, гӀийбат дар. ЧӀогӀа дуьхьал собар дезаш хӀума ма ду иза, уггар хьалха суна а цхьана вайн массара дуьйцуш волу, вайн массарна ма хаьа иза. И гӀийбатах ларвала чӀогӀа хала ду. ХӀоранна лаьа дуьхьал, шега цхьаъ къамел дан волавелча, иза поддержать вийр ву хьуна цо цуьнан къамелахь, гӀийбатангахь, ша дӀа а дийр ду хьуна цо иза. Иштта эладита даржадаргахь. Собар деза цигахь, цхьа а шеко йоцуш, уггар чӀогӀа собар дезаш йолу меттигашах цхьа меттиг ю иза. Иштта цунах ду хьуна, масалан, бусалба стагана лер, иза оцу юкъа догӀуш ду хьуна, цигахь а стагана собар деза цунах генавалархьама. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьуна собар дезаш йолу меттиг ю хьуна, хьуна тӀебогӀур болуш болчу баланашах, халонашах. ТӀаккха церах, оцу халонашах, ега уггар чӀогӀа болу бала маца хуьлуш бу хьуна дукха безаш берш хьуна юххера дӀабовлар. Уьш дӀабевллачу хенахь гуттар а чӀогӀа стагана бала хуьлуш бу, я цуьнан даьхнингахь хуьлийла цунна, цуьнан даьхни эшарца, я могушалла галъяларца хуьлийла цунна, и ша йолу меттиг а цунна собар дезаш йолу меттиг ю. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша шайн лайш зуьйр бу аьлла Къуръан чохь дийцинчул тӀаьхьа тайп-тайпана агӀонна ша уьш зуьйр бу аьллачул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Ва башшири сабирин», собаре хиллачарна кхаъ баккхалахь аьлла. Собаре хиллачарна кхаъ баккхалахь аьлла. ТӀаккха цу хьокъехь Ӏеламнаха тафсирангахь, имам Ибн Касир, иштта кхиболу Ӏеламнаха хьадалдо хьадис, шайх Албанис хьасан хьадис ду аьлла долу. Стеган доьзалхо дӀаваьллачу хенахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала малайкашка хотту аьлла: «Акъабадтум валада Ӏабди?» аьлла. «Сан лай доьзалхо сан хьаийци аша?» аьлла. «НаӀам, я Рабб, хьаийци шаьш», олу малайкаша. «Акъабадтум самарата фуада Ӏабди?» Сан лай деган стом хьаийци аша аьлла. «Хьаийцира шаьш», олу. «Фамаза къала Ӏабди?» ТӀаккха хӀун элира сан лайо, эр ду АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Сан лайо хӀун элира оцу меттехь аьлча, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала цаьрга хаьттича, тӀаккха малайкаша эр ду: «Хьамадака вастарджаӀа». «Хьамадака вастарджаӀа». Хьуна хастам бира цо, «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун», элира цо. И аьллачу хенахь тӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала эр ду: «Убну ли Ӏабди байтан фил джанна ва саммухӀу байтал хьамд», аьлла. Сан лайна ялсаманехь тӀаккха хӀусам йогӀа, хастаме хӀусам али цунна цӀе а тилли. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала собаре хир болчу нахана царна беш болу лерам бу иза, и собаре чекхбевлча уьш. ТӀаккха иштта цул тӀаьхьа Ӏеламнаха хьахадо, хьуна собар дезаш йолу меттигаш вай хьахийча, доцца хьахийча, уьш 10 меттиг ю хьуна боху. Дуьххьарлерниг الصبر على المعاصي, Ӏесаллехь, Ӏеса ца валархьама хьуна собар дезаш хилар, الصبر على الفرائض, парз Ӏамалш тӀехь хьуна собар дезаш хилар, парз ламазаш хуьлийла иза, я парз кхин йолу Ӏамал, масалан, закат дала дезаш волчун закат хуьлийла иза, я джихад фард Ӏайн шен тӀедоьжна волу джихад даргахь цуьнгахь собар хили, цу меттехь собар дезаш ду хьуна цунна. Иштта, масалан, кхоалгӀа дерг ду хьуна الصبر على الشبهات. Ай, тайп-тайпана хьуна хӀокху агӀор, аьрру агӀор, аьтту агӀор наха динехь хьуна хьан дин хьуна шубухӀаташ еш, сомненеш ю хьуна тӀейогӀуш йолу. Эцу меттехь хьо собаре хилар. ХӀунда аьлча и шубухӀатех гена вала везаш ву стаг, я къаьстина хьанал-хьарам долчу хӀумангахь, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: «إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات», аьлла. Хьанал дерг билггал ду, хьарам дерг билггал ду, царна юккъехь шегахь цхьа сомненеш йолуш долу хӀуманаш ду хьуна аьлла, оьрсийн маттахь иза вай аьлча. ТӀаккха элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Оцу шубухӀатех ларвелла хилла волу стага, «استبرأ لدينه وعرضه», цо шен дин лардина хьуна, цо шен сий лардина хьуна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма оцу и шубухӀатех, и сомнительный хӀуманашна чу эгаш волу стага оцарна тӀаьхьавазахь, иза хьарам хӀуманна чу вужур ву хьуна, «كالراعي يرعى حول الحمى», шайн жа даржош волу Ӏу санна, нехан дазонаш йистехула. ХӀунда аьлча нехан дазонаш тӀера, масалан, шен, царна тӀехь шен жа даржо бакъо яц цунна, оцу юххехь иза хилар бахьана долуш, хила мега цунна жа оцу чуьра дежар долуш. Оцу кеппара ву хьуна боху шегахь шеко йолуш йолу хӀуманаш лелош волу стаг. Иштта собар дезаш йолу меттиг ю хьуна иза, «على الفقر», къелла хьуна тӀееанехь. Къелла хала хӀума ю. Нахана иза тӀееача, бусулба стагана тӀееача хала хӀума ю иза. И хьуна и къелла тӀееанехь, хьуна собар дезаш ду, хӀума лачкъа ца ярхьама, нахегара хӀума хьа ца яккхархьама, иштта кхидолу бахьанаш, Дала магийна долуш долу леладаргахь. «والصبر على الأوجاع», лазамаш хьуна тӀебогӀуш болу тайп-тайпана. Эцу меттехь собар дезаш ду хьуна. ТӀаккха цунах дерг хӀун ду? Хьуна цхьа хала, хьуна цамгар тӀееанехь, хьо иза АллахӀегара къадар юй хууш, собаре хилар ду иза, я ахь хьайна тӀе куьг ца дахьар, масалан, Делан Элчанан хьадисангахь деана ма-хиллара, чӀогӀа гӀазотехь, чӀогӀа тӀом беш, цхьа къонах гина пайхамаран сахьабашна и гинчу хенахь, иза-м цхьа а шеко йоцуш ялсамане гӀур ву хьуна аьлла. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀан-хӀа аьлла, «ومن أهل النار», жоьжахатин охӀланах ву иза аьлла. ТӀаккха пайхамаран сахьабаш цецбевлла цо аьллачу хенахь, вай, хӀоккхул чӀогӀа гӀазот деш волу стаг жоьжахатин охӀланах муха хир ву иза аьлла, цхьа шиъ дуьйхьна тӀаьхьаваьлла-кх цунна цо хӀун ду хьажа. Шайн чов йинчу хенахь, жима хан яьлча шайн чов йинчу хенахь, ша шайна тӀе куьг даьхьна ша вийна цо. Ай, ша шайна тӀе куьг даьхьна ша вийна цо, эцу меттехь билгалдаьлла царна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилий. Цундела хьуна цхьа лазам тӀебеанехь, хьуна цхьа хьо лазош, Ӏовжош хӀума хьуна тӀедеанехь, хьо иштта чохь собаре хила везаш ву хьуна. ТӀаккха «والصبر على المصائب», баланаш хьайна тӀебогӀуш болу, оцу баланашкахь хьо собаре хилар. «والصبر على أذى الناس», нахегара хьайна хуьлуш долу зенашкахь хьо собаре хилар. «والصبر على الشهوات», шахӀваташ, ай, тайп-тайпана хьуна оцу хьан сино хьоьга де бохуш долу хьарам хӀуманашна хьо чу эго гӀерташ волу меттигашкахь хьо собаре хилар. Иштта «والصبر عن فضول الكلام», эрна къамел даргахь хьо собаре хилар. Эрна къамел дар вай кхул хьалха а дийцира, хӀара мотт ларбан стагана чӀогӀа хала ду. Оцу и мотт лар ца бар бахьана долуш, дукхох долуш долу къинош летош ву стаг, и мотт лар ца бар бахьана долуш, дукхох долу питанаш нахана юкъахь эгаш а ду. Иштта «الصبر على النوافل», тӀаккха суннат Ӏамалшкахь хьо собаре хилар. ТӀаккха къаьстина, масалан, и навафилшах дерг, масалан, вай парз ламазашна тӀаьхьара хьалхара суннатехь деана долу суннат ламазаш лардаргахь собаре хилар. ТӀаккха бусулба стаг, ахӀлу сунна вал джамаӀа волу, ша Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавезаш ву бохуш волу бусулба стага, цуьнгахь цхьа хаттар хила дезаш дац, ас дичий, ца дичий хӀун дара техьа аьлла, масалан, парз ламазашна тӀаьхьара суннат, тӀаьхьара хьалхара суннат. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа дитина дац и суннат ламазаш. Цкъа дитина дац ша новкъахь волчу хенахь бен. ТӀаккха хьо пайхамарна тӀаьхьавезаш хилча, оццул чӀогӀа цо лардина хила долу и Ӏибадат ахь муххале лардан дезаш ду иза. Цундела бусулба стага, хӀора бусулба ваша, бусулба нахана хаа деза, и собар вайна массо а меттахь оьшуш ду я, массо а меттахь вай цуьнга хьашт ю я. Иштта Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في جسده وماله وفي ولده حتى يلقى الله وما عليه خطيئة», аьлла. Ай, АллахӀан лай, ай, бусулба стаг, бусулба зуда, шайна тӀе балаш богӀучуьра дӀавер вац иза, цуьнан дегӀахь болуш болу бала хуьлийла иза, цуьнан даьхнингахь болу бала хуьлийла иза, цуьнан доьзалца болу бала хуьлийла иза, и собаре хилла чекхвалахьа, иза АллахӀан дуьхьал гӀур ву, шена тӀехь цхьа а къа доцуш. Шена тӀехь цхьа а къа доцуш АллахӀан дуьхьал гӀур волуш ву хьуна иза, иза собаре хилла чекхвалахь. Кхечу хьадисангахь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما يصيب المسلم من وصب ولا نصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه». Бусулба стагана муьлхха а цунна тӀехӀоттаделла долу хӀума хуьлийла иза, тӀаккха цамгар хуьлийла иза, кӀадвалар хуьлийла иза, тайп-тайпана баланаш, гӀайгӀанаш, тӀаккха хьатта цунна Ӏотталуш долу къохцалг бен иза дацахь, иза собаре хилахьа, АллахӀ субхьанаху ва таӀала цуьнан къиношна цунна гечдина а бен ма хир болуш бац цунна и бала, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.